Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak, destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Uzay, küçük toz zerreciklerinden tutun da, çarpacak olsalardı bir gezegeni yok edebilecek kadar yüksek hızlarda gezinen, devasa kayalara kadar birçok farklı nesneyle dolu ve, bizim güneş sistemimiz de farklı değil. Asteroid olarak adlandırılan bu kaya parçaları, zaman zaman gezegenimizin yakınından geçiş yapmalarıyla biliniyor. 2001 FO32 adı verilen asteroid de bunlardan biri ve önümüzdeki Mart ayında Dünya'ya nispeten yakın sayılabilecek bir mesafeden, geçiş yapması bekleniyor. Bilim insanları, nesne hakkında pek fazla bir şey bilmiyorlar ancak, Dünya'nın yakınından sorunsuz bir şekilde geçeceğine inanıyorlar. Bu noktada asteroidin yaklaşık 2 milyon kilometre mesafeden geçeceği, tahmin ediliyor. Bilim insanlarının yakından takip ettiği asteroidin boyutu, onu özellikle ilginç kılıyor. Çapının yaklaşık olarak, 0.767 ila 1.714 kilometre arasında olduğu tahmin ediliyor ve, bu onu bildiğimiz tüm asteroidlerin %3'ü arasına yerleştiriyor. Bu büyüklükte bir asteroid Dünya'ya çarpacak olsaydı, müthiş derecede yıkıcı etkileri olabilirdi. Neyse ki bilim insanları, yapılan ölçümler sonucu 2001 FO32'nin, Dünya'ya çarpma şansı olduğuna inanmıyorlar. Asteroidin, Güneş etrafındaki yörüngesinin projeksiyonuna dayanarak, her geçişinde gezegenimizden uzaklaşması bekleniyor. Bu noktada 2001 FO32, Dünya'ya bir sonraki en yakın geçişini, 2052 yılına kadar yapmayacak ve bir sonraki geçişinde, gezegenimizden daha da uzakta olacak. Bilim insanları, 2103, 2134 ve 2185 tarihlerinde, gezegenimiz ile Kaya arasındaki boşluğun, milyonlarca kilometre artacağını düşünüyor. Bu nedenle önümüzdeki Mart ayında ya da yakın gelecekte, bu asteroidin Dünyamıza çarpma ihtimali konusunda endişelenmemize gerek yok. Bilim insanları, 66 milyon yıl önce yaşanan ve dinozorların yanı sıra, yeryüzündeki canlıların %75'inin yok olmasına neden olan, dev göktaşı çarpmasının izlerini taşıyan kaya numuneleriyle, gezegenin en karanlık günlerinden birine ışık tutuyor. Texas Üniversitesi öncülüğünde araştırmayı yürüten ekip, Meksika Körfezi'nin derinliklerindeki kayalardan sondaj yoluyla çıkarılan, 130 metrelik bir kesitin içerdiği tortuları inceledi. Dinozorların bu göktaşı çarpması sonucu yok olduğu ve, memelilerin yükselişe geçtiği biliniyor. Göktaşı çarpmasının etkisinin, 2. Dünya Savaşı'nda atılan atom bombasının, 10 milyar katı olduğu tahmin ediliyor. Göktaşı, Meksika'nın Yucatan Yarımadası'na çarpmış ve burada, 200 kilometre çapında bir krater oluşturmuştu. Çarpmanın dev bir tsunamiye ve, 1500 kilometre uzaklarda bile meydana gelen, yangınlara neden olduğu biliniyor. 12 kilometre çapında bir göktaşı, Dünya'ya çarpıp 100 kilometre çapında ve 30 kilometre derinliğinde, bir çukur oluşturdu. Daha sonra bu çukurun kenarlarının da çökmesiyle, kraterin genişliği 200 kilometreye yayıldı, derinliğinden ise birkaç kilometre kaybetmiş oldu. Kraterin merkezi geri tepme yoluyla, tekrar çökerek bir iç halka oluşturdu. Bugün kraterin büyük kısmı kıyı açıklarında, 600 metre tortunun altında kalmış durumda. Karada kalan kısmı ise, kireç taşı ile kaplanmış bir halde, ama kenarlarında oluşan obrukların, meydana getirdiği kavis krateri belirgin kılıyor. İngiliz ve Amerikalı araştırmacıların önderliğinde, bir ekip 2016'da bu kraterde haftalarca sondaj çalışmaları yapıp, olaya ışık tutmuştu. Ekip, kraterin Chicxulub limanı açıklarında, bugüne kadar en iyi korunmuş haliyle kalan bölgelerinden birinde, yaptığı sondajda 66 milyon yıl öncesinin izlerini taşıyan, uzun bir kaya numunesi çıkarmıştı. Bunun 130 metrelik kısmı, jeologların Senozoik çağı yani memeliler çağı olarak adlandırdığı dönemin, ilk gününe ait kalıntıları içeriyordu. Bilim insanları bu kesitin içeriğinden yola çıkarak, göktaşı çarpmasının hemen ardından olup bitenlere dair, ayrıntılı fikir sahibi olunabileceğini söylüyor. 130 metrelik kesitin, alttaki 20 metresi cam molozlar içeriyor. Bu kısım, çarpmayı izleyen saniye ve dakikalarda kraterin dibine yayılmış ve, çarpma sonucu ortaya çıkan ısı ve basınçla erimiş kayadan oluşuyor. Bunun üzerindeki kısım ise, erimiş kaya parçaları içeriyor. Çarpma sonrası meydana gelen patlamalarda, sıcak madde üzerine deniz suyunun sıçramasıyla, meydana gelen parçacıklar bunlar. Çarpma ile bölgedeki sığ deniz suyunun önce çekildiği, sonra geri geldiğinde sıcak maddelerle temas edip, şiddetli reaksiyonlara neden olduğu tahmin ediliyor. Tıpkı yanardağlarda magmanın deniz suyuna karışmasıyla, görülen tepkimeler gibi. Bu aşama birkaç dakika ile, bir saate kadar sürmüş olabilir.
Ancak su gelmeye devam edip krateri doldurduğu için, kesitin üstteki 80 ila 90 metrelik kısmı suyla gelen her türlü molozu ve ardından yağmurla inen daha ince tortuları içeriyor. Siz asteroidler hakkında neler düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlarınızı bekliyorum, teşekkürler.